адамдан айрылгъан заманда къатынгишини юреги сына чы, шо бир пашманлыгъын бираз шону зат этип болагъан кюйде, бираз унутдуруп болагъан кюйде зат бермеге тарыкъсан сен огъар. Мал бермеге тарыкъсан. Шо бизин бойнубуздагъы борч дагъы, алда да айтып гетген эдик. Муну юрютеген затны мен бир де гёрмегенмен. Булай мутат берген деп эшитгенмисиз, гьажи агъай, сиз? Да, гебин гьакъын да бермей, явуша, айрылгъан сонг, сен айыплысын деп берген малларын да ала. Оланы да алмагъа ярамай, бирине де тиймеге ярамай. Сен къатынны салгъанмысан? Къатын мен гетемен деймисе, о башгъа масъала. О заман сен талап этип боласан. Амма сен не айыбы болуп къалса да, къатынны салсанг сен, полностью берген бары да гебин гьакъ къатынныки. Гьатта Аллагьу Таала айтгъан кюйде, къинтар, бир кёп зат, алтындан кёп мал берип къойгъанмысан да, мисал учун, миллионлар булан сен акъча берип къойгъанмысан да, Аллагьу Таала айта: «Фала таъхузу мингьу шайъа». Бир затын да къайтармагъыз дей, бир аз затын да алмагъыз дей. Шону да борчлусан. Сонг шону уьстюне дагъы да шунда Аллагьу Таала эсгерген мутатны да бермеге тарыкъсан. Дагъы къатынгишиге ислам дин зулму этгенми дагъы? Дагъы ислам дин йимик дагъы къатынгишини къайсы дин булай сыйлагъан?